Chinram Au Aw a rak ngai ringringtu pawl nan zaten cibai. November ni 18 tlawngkai ni hnih zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei sal ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Chin ralkap ṭangrual pawl in Chinram pantu ralhrang pawl an rak donak ah Major le Captain telin ralhrang 100 hrawng an thi. Kali peng Natmiang khua ah motorcycle keri tlan minung pathum ralhrang pawl in an rak kap ih mi pakhat thi in mi pahnih in hriam an tuar. Ralhrang in Kali thlanglam bom an thlak ruangah raltlan sungkua mi pali an thi. Ralhrang 10 an thi timi pawl an si. Zinglam ah thuthang ngaitlak zetzet kan phuang zo ih video hmaisa ah thlir le ngai theih ding. Kan thuthang ah kan lut cih hngal mai ding. Chin ralkap ṭangrual pawl in Chinram pantu ralhrang pawl an rak donak ah Major le Captain telin ralhrang 100 hrawng an thi. Sakai ramṭhen Lairawn Kali khuapi ihsin Chinram pantu ralhrang pawl le Chin ralkap ṭangrual pawl karlak do awknak sosang ringring lai ih ralhrang lam ihsin Major le Captain pawl telin minung 100 hrawng an thi zo tiah Chinland Council in thu an suah. Chinram pantu ralhrang pawl cu Chinland Council kaihruaitu CNA le CDF pawl thawn an dinmi Kulam 1 le Kulam 2 pawl in Kali peng, Kankaw peng, Falam peng le Tidim peng pawl ah an rak kap rero lai. Kulam 1 pawl hi Kali le Kankaw karlak ah an rualpi PDF Vakok telin ABSDF, Kali pengpi PDF Battalion pawl, Pakapha pawl, YDF pawl thawn ṭangrual in ralhrang pawl an rak kap rero a si. Cuih do awknak pawl ah ralhrang lam in November ni 6 ah khan jet fighter thawn vei li, November ni 14 ah jet fighter thawn vei sarih, Y-12 vanzam thawn vei khat, November ni 15 ah jet fighter thawn vei hnih, November ni 16 ah jet fighter thawn vei hnih, Y-12 vanzam thawn bom 50 hrawng, November ni 17 ah jet fighter thawn bom vei li an thlak. Cuvek thotho in Kulam 2 pawl khal in Uibula khuapi le Falam khuapi karlak ah siseh, Tidim khuapi le Khaikam khuapi karlak ah siseh, hmunram neitu CNDF le PDF Zoland pawl thawn ṭangtlang in ralhrang pawl an rak kap rero. Hi do awknak khalah ralhrang lam in November ni 17 ah khan jet fighter thawn vei hnih, Y-12 vanzam thawn vei khat bom an thlak. Ralhrang lam in vanzam le drone koko an hmang nain Chinland Council ralkap ṭangrual pawl le an ṭuanpi pawl in Major le Captain telin ralhrang 100 hrawng an thianfai thei zo ih ralhrang nung lai ṭhenkhat an kai ngah vekin an ralthuam hriamhrei khal tampi an lo ngah tiah Chinland Council cun thu an suah. Tufang hi Uibula ihsin Falam lam hon pantu ralhrang pawl le Chin ralkap ṭangrual pawl karlak Varkiang ah November ni 17 zinglam nazi 8 le minit 10 hrawng ihsin zinglam nazi 10 tiang hrawng nasa zetin do awknak a suak. Tuih dinhmun ahcun ralhrang lam dung an sip lo asile kan kap aw rero lai ding. Tuhnak hmanin do awknak sosang vivo lai thei. Mani ah tla cun sunhnu nazi 2 hrawng ihsin zanlam nazi 3 tiang Y-12 vanzam siseh, thlingthlaknak vanzam Y-8 pawl tiang an rak hmang. Jet fighter thawn khal bom vei ruk an thlak. An tuarnat tuk ruangah vanzam hmang an si. Kannih cun kan lak ngah zomi kan ram cu theitawk suah in kan hum vivo ding, tiah Salai Ṭimi cun a sim. Kali peng Natmiang khua ah motorcycle keri tlan minung pathum ralhrang pawl in an rak kap ih mi pakhat thi in mi pahnih in hriam an tuar. Sakai ramṭhen Lairawn Kali peng thlanglam Natmiang khua ah motorcycle keri tlan minung pathum cu kan dung November ni 16 ah khan ralhrang pawl in an kah ruangah minung pakhat thi in minung pahnih in hriam an tuar thu tualsungmi pawl in an sim. Ralhrang kut tuar in nunliamtu hi Natchawng khua ih um Ku Ṭhet Nai Lin a si ih hriam tuartu minung pahnih cu Ku Phu Ta le hmin theih lo mipa pakhat an si. An pathum in November ni 16 simlam ah khan Kali Kankaw lamzinpi ah motorcycle thawn an tlan lai. Natmiang khualun ah an thlen zawngah ralhrang pawl in meithal in an rak kahmi a si. Ralhrang pawl in loi lo men ih meithal an kah ruangah Ku Ṭhet Nai Lin cu a awm ah an kap ngah ih a hmun ah a thi. Ku Phu Ta le a dangmi pakhat cu an awm le an kawng ah an kap tlang ngah nain nunnak liam lo tein hriamhma an tuar, tiah an sim. Tualsungmi pakhat in thil thlen dan a rel dan ahcun simlam ih kah tuar an si. Keri an feh lai kah tuar an si. Ralhrang pawl hin keri an si ti khal an thei, thei na cing ih an kahmi a si. An kah thatmi Ku Ṭhet Nai Lin ih ruak khal lak an sian hrih lo vekin hriamtuartu minung pahnih khal tuamhlawmnak ding sivai um lo ruangah besia zetin an tuar cuahco men, tiah a sim. Cuih tlunah Kali peng sungih Cianta le Manṭaw khua kiangkap pawl ah ralhrang pawl in November ni 14 ihsin November ni 17 tiang ni li sung vanzam thawn bom an thlak ruangah phone lei le internet lei pawl a siat ṭheh ih siatsuahmi dinhmun khal zianghman theih a si hrih lo, tiah khuasungmi pawl in an rel. Thuneihnak latu ralhrang commission ralhrang pawl hin Kali peng sung hmunram an nor hnu kan dung October ni 27 khalah Tamu peng sungih voksa zuar U Ci Lin le U Man Man te pahnih cu nungcing in an pum an kheisak vekin October ni 24 khalah Kali saklam Ong Yua khua ih ei in ding tlantu kum 40 hrihruai U Kap Sian Mang te pathum cu ralhrang kut in an thih thu theih a si. Cuvek thotho in October ni 19 khalah Khungta khua ih mipa minung pariat, October ni 20 ah Yazacu khuasungmi mipa minung 10 le CDF KKG paralṭha pakhat cu ralhrang hmunram nortu pawl thawn tong aw in thah an tuar ih an zaten minung 21 rori ralhrang kut in an thih thu theih a si. Ralhrang in Kali thlanglam bom an thlak ruangah raltlan sungkua mi pali an thi. Sakai ramṭhen Lairawn Kali peng thlanglam ah doawknak suak ih ralhrang lam mithi tam in an tuar nat sawn ruangah raldonak vanzam thawn ni nga peh in bom an thlak ih raltlan sungkua mi pali an thi, tiah tualsungmi pawl in an sim. Tui November thla ihsin Kali thlanglam Cianta, Manṭaw, Kabani kiangkap pawl ah ralhrang le mipi ralkap pawl nitin deuhthaw in an kap aw. Cuih doawknak sungih ralhrang lam thi le hriamtuar tam in an tuar nat sawn ruangah November ni 14 ihsin jet fighter le Y-12 vanzam thawn bom 50 lenglo an thlak. Tuihni November ni 18 zinglam nazi 9 le minit 20 hrawng khalah Tada-U van ralkap hmunpi sin hong sotu A-5 bomber jet fighter pakhat in bom veihnih a thlak. Bom puak ah raltlan sungkua mi pali an thi ih naute pakhat in hriamhma a ngah. Ralhrang pawl in tuvek ih bom luarkai tuk ih an thlak ruangah khuasungmi pawl khal hmun himnak hawl in an tlan, tiah theih a si. Nunnak liamtu minung pali cu Hantawati khuami pawl an si ih ralhrang pawl ruangah hramlak ah raltlan ih an um lai vanzam thawn bom an thlak ngah ih nunnak liam an si, tiin buaipitu pawl cun an sim. Kali thlanglam hmun tampi ah ralhrang le tualsung mipi ralkap pawl karlak boruak a sosang ih kaphnih kah-awknak pawl khal nitin a suak, tiah ralhmai nor thuthang hram sirsan in Yaw Lin Ran in an tarlang. Cuih tlunah tu hi ralhrang pawl in Makui ramṭhen Kankaw peng saklam Hantawati khua le Sakai ramṭhen Kali peng thlanglam Cianta khua ih um ralhrang pawl hnenah Y-12 vanzam thawn ei in le ralthuam thilri pawl parachute thawn an thlak, tiah theih a si. Tuihsun, sundir nazi 12 hrawng ihsin nazi 1 hrawng tiang, nazi 1 sung hrawng boruak ah zam kual in Makui Air Force ihsin hong sotu Y-12 vanzam in thilri a thlakmi a si. Thilri a thlakmi pawl hi a zaten bom 100 zikte kim ding, tiah an sim. Thilri an thlakmi sungah cerek le ralthuam thilri dang pawl khal an tel, tiah theih a si. Hiti vekin Kali thlanglam khua pawl cu ralkap commission ralhrang pawl in nitin cawl lo ih bom an thlak ruangah khuasungmi pawl cu khuasen in ral an tlan, tiah theih a si. Kan dung November ni 14 sun nazi 12 hrawng ihsin Kali thlanglam Manṭaw khua kiangkap pawl cu ralkap commission ih Tada-U van ralkap hmunpi sin hong sotu jet fighter in bom a hung thlak. Cuvek thotho in Makui van ralkap hmunpi khal in Y-12 vanzam thawn sun hnu nazi 2 hrawngah bom 30 lenglo thlak, tiah theih a si. Tini sun November ni 16 sundir nazi 12 le minit 10 hrawng khalah ralhrang jet fighter pakhat in Kali thlanglam ih khua pawl cu bom a thlak bet. Mipi ralkap pawl thawn an doawknak sungah ralhrang ruak ṭhenkhat le ralthuam thilri ṭhenkhat mipi ralkap pawl in an laksak. Doawknak thu thawn pehpar in thuhla cipciar pawl khal kan run than leh ding, tiah mipi ralkap pawl in an sim. Kali thlanglam ahcun nitin deuhthaw in doawknak suak. Tu cu ralhrang pawl in vanzam thawn nitin bom an thlak. Doawknak sungah ralhrang lam an tuarnak ih doawknak hmun kip ah bom an thlak. Mipi ralkap pawl khal in ralhrang ruak ṭhenkhat le ralthuam thilri ṭhenkhat an sar, tiin tualsung thuthang hram cun a sim. Hiti vek ih doawknak suah ruangah Kali Kankaw lamzinpi tluan ih um khua 30 lenglo sung ihsin khuasungmi minung 50,000 lenglo pawl cu mah le sahimnak ruat in khua an suahsan thu theih a si. Ralhrang 10 an thi. Manli ramṭhen Ṭawngta peng ah ralhrang pawl umhmun khuarnak hmun le hmunram nor pawl an rak do ih ralhrang 10 an thi tiin Ṭawngta peng PDF ṭuanvo neitu cun a sim. Kan dung November ni 7 zinglam nazi 5 luan hrawngah Ṭawngta peng sung Minchian, Ngiang U, Pakukku lamzin ih um Ṭamaita khua ah ṭanhmun khuar in mipi pawl hmuhsuam in a that rerotu, mino pawl kai in pawṭa suai rerotu, Tidayu mun Biusawṭhi pawl le ralhrang cawrawi mipum 60 rual lai cu PDF ṭangrual pawl in lucil ih an kami a si. Hi do-awknak ah ralhrang lam mi panga an thi ih mi pali in hriamhma an tuar. Do-awknak suah hnuah Minchian lam ihsin raldo bawm ding ih ra ralhrang pawl in Mincai khua le Ciapu khua an lucil ih Ciapu khuami minung 15 an kai. November ni 9 sun nazi 12 hrawngah PDF ṭangrual pawl in Ṭamaita khua ih ralhrang checkgate an kap sal ih ralhrang lam mi pathum an thi tlunah mi pali in hriamhma an tuar bet. Cuih ni ah ralhrang 300 rual lai in Minchian Ṭawngta lamzin hmunram an rak nor lai. PDF ṭangrual pawl in Ṭawngta khuapi nitlaknak lam ih um tlangleng zingkiltu ralhrang checkgate an rak kap ih ralhrang lam mi pahnih an thi tlunah mi pahnih in hriamhma an tuar bet. Hi ṭum do-awknak pawl ah ralhrang lam ihsin minung 10 an thi ih PDF ṭangrual pawl cu zohman thi le hriamtuar um lo tein dung an sip thei thluh sal. Hi raldonak cu Ṭawngta peng PDF, Scorpion PDF, Ngiang U pengpi Battalion 5 le Minchian pengpi Battalion 3 pawl in ṭangrual in rak do khawmmi a si. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Thaizing ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.